Tēnā koutou e te whānau nei, e mahi ana au i waenganui i te hāpori o Ngāi Tātou, ngā iwi Māori, i Waitaha nei, i Ōtautahi nei. He karanga tēnei ki a koutou, nau mai, piki mai, tautī mai ki tēnei tūranga, ki tēnei mahi o te hauora mō Ngāi Tātou. He kaupapa tino whakahirahira tēnei ki a tātou katoa. Ngā whānau Māori, he karanga tino hiahia tēnei ki a koutou. E haramai ana hoki te wiki o te reo Māori kia kaha tonu ki tō koutou nei reo Māori, kia kaha te reo, kia rere te reo, kia Māori te reo. Tēnā koutou e te whānau.